Wetem apgred blong telekomiunikesen, rod blong yusum mane tu hemi jenis bigwan long ol yia we i pas. Tru long presentesen ya, kriptokarensi hemi wan dijital mane platfom we pipol i save yusum blong pem ol samting olsem kakae, mo i help blong sekiurum olgeta mo blong oli gat wan kwaliti laef. Mein presenta long taem ya, Jean Michel, hemi talem se ova long 320 pipol raon long wol oli onem kriptokarensi. Hemi presentem siti blong Dubai, we hemi wan long ol rij siti long wol, mo hemi develop bigwan sins long yia 1980, tru long ol projek we kriptokarensi i mekem i posibol. Michel i talem se Satoshi Island long Santo hemi stap olsem wan propeti blong kriptokarensi. Mo hemi talem tu se eim blong olgeta hemi blong mekem Vanuatu i kam mein senta blong kriptokarensi long Pasifik. Hemi wan sistem blong blockchain. Evriwan oli save lo blockchain, oli no save lo blockchain, be oli save lo kripto mane. Be insaed lo kripto mane hemi gat wan wol blong hem we hemi blockchain. Blockchain ya hemi wan sistem se yumi kam serem wetem ol man, wetem ol woman lo Vanuatu. Hemi no wan financial system. Hemi wan technology system. Hemia teknoloji blong hem nao hemi save se bae yumi save lanem long hem, bae yumi save serem bisnis wetem ol pipol. Wan man long taem ya hemi resem intres blong hem long saed blong envaeronmen rijeneresen, we hemi wan projek we kriptokarensi bae ovarem. Presentesen ya i soem se Niu Silan mo Ostrelia i joenem finis kriptokarensi, mo ol nara Pasifik aelan nesen tu olsem PNG, Fiji mo Tahiti oli stap tekem step ya blong joen. VBTC i witnesem sam yangfala kasem ol adalt we oli rejista finis long projek ya, mo oli intres tumas blong atendem ol trening we bae Zeniq Technology bae hemi kontiniu blong ofarem. Tiffany Baldwin, VBTC News.